Inglong aso akhei jongsi ning isipet dolo pulote khei kachingthurji aphan paphrang unpo. Laso kemang pensi All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong kedamtang 2018 aningkan Arkoi niphai 21 arni song amahang pathekponlo. Laso pen pining 2025 aningkan an ningkan throksi song arta nangchoksi Phuloni ahavar Kamar Tisso pathu aklam along ongdung arat chetosi talonponlo. All Party Hills Leaders Conference Rat Pangri Asong mahang kethek ketalon amei along Dipendro Rongpi pen mei chariponsi mei along alhi aman peng pen kachetongdun Akhil Gogoi, Lorinjyoti Gogoi, APHLC ameiphu J I Kathar, chunbang Sarkiri Rongphar, Angtong Ingti Kathar lapen ongdung bang 500 sose arat atum chetongdun. Mei along ongdung BJP, Congress lapen kaprek kaprek aparty mate asong aphan kekroi arat atum methang asong aphan ning kachethek kave pen All Party Hills Leaders Conference asong along kachepa-okdun. Lapen bangso amei along kaprek kaprek inglong aso atum methang methang akhei ajutang pen kekan pen ning arong chipidun. Mei along aluhi atum pen lamthe kejai ke inglong aso atum jongsi ning isi dolo pulote All Party Hills Leaders Conference asong pensi rat charipon longpo. Lalote inglong aso atum longle kacheraikom nangji anta me menasi cherai longpo lapen voreng avarsai anta inglong aso atumsi cherai longpo. Non ke BJP asong mate BJP aparty aphan dak pen kachepahelo nangpo. Kalite non ateng pulote inglong aso akhei kevirpo. Longle phelang voreng avarsai anta inglong aso kali atumsi cheraipon lapo, lasi non ke inglong aso an ning isi donang puta chethanpo. Karbi আংলঙত থকা লোথা মানুহবিলাক, ৰেংমা মানুহবিলাক আৰু আন জাতিৰ সকলো মানুহবিলাক তেতিয়াহে ধনী হ'ব পাৰিব, যেতিয়া আপোনালোকে 244A পাব, নাম্বাৰ 1। আৰু 244A সেই মানুহৰ হাতত থাকিব লাগিব, যি মানুহে জনতাৰ কাৰণে কাম কৰে, যি মানুহে দিছপুৰ আৰু দিল্লীৰ কাৰণে ATM হিচাপে ব্যৱহাৰ নহয়। Non APHLC jongsi hai un-ete, APHLC jongsi remdet pulote komatlo aning karong nangji, lasi itum chini nangji. Lapen itum haidetlote komat atumlo kanahok nangji. Kanahok nangji ke Karbi Anglong kapivir kangtung atum bodi. Karbi Anglong nangkacherai thip atumsi halatum helo kanahok nangji. Athema nang halatum nangcherai un-edetpo. PGR, VGR বিলাক যি ধৰণে দখল কৰিছে, এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে। কাৰ্বি আংলঙত থকা PGR, VGR আৰু ইয়াৰ ভূমিভাগ সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াৰ কাৰ্বি মানুহৰ আৰু ইয়াত বসবাস কৰা থলুৱা মানুহৰ। গতিকে এই অঞ্চলবিলাকত এনেকুৱা ধৰণে বাহিৰৰ পৰা অহা, বিশেষকৈ বাংলাদেশীবিলাকৰ হাতলৈ যোৱাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু ইয়াত বংগ সেনা খোলাটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। কাৰ্বি আংলঙত বংগ সেনা, এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব পৰা বস্তু নহয়। কাৰ্বি আংলঙক অতি সোনকালে বংগ সেনাক নিষিদ্ধ ঘোষণা কৰিব লাগে। Thank you. Thank you. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.